Vhangana vhanga, ṋamusi nda ndo tou ri re ndi ye hafha PPD Shell Garage, ndi kale ndo guma. Ndi yone garatshi yoṱhe Venḓa ine halwa vhuṅwe na vhuṅwe ha vhukuma a vhu shothi. Nga ngei vho ndi Spar Express. Ee, ndo tou thoma ngo tou wana musingo u hone. A arali na musingo u hone hafha fhethu zwithu zwi serious. Na vhashumi vha hone vha na vhudele, u nga mangala u tshi vho renga na mushumi. Ha, zwi amba singo dzhini yo hulesa. A i pangiwi kha tshekasi wa. Ni nga pfa unga i khou ḓura badi. Ni nga pfa unga ndi khou zwifha. Ndi 379.99 cent. Vhathu vhanzhi vha a mbudzisa badi uri a madzhini ni a wana gai. Ṋamusi ndi khou bulula tshiphiri tshanga. Ndi ḽi wana hanefha PPD Shell Garage. Mara u amba ngoho na nṋe kale nda ndi tshi to ḽi tovhela Sibasa Overland. Mara zwino ndi vho ḽi wana hanefha PPD hayani. Afha vho ndo vhona ṱiraka nda humbula musanda musanda. Fhedzi nda khou nyanga u ni vhudza uri ni nga kona u i order kha hedzi nomboro. Hafha fhethu ndi tsini na depo ya Inosi hanefha mabasini a Inosi. Tshine tsha tou mbora nga musingo hezwi ndo u fara i vhathu vha sokou ndumelisa vhaṅwe vha sokou thoma u sokou ḓa kha nṋe ndi uri vha u tama musingo hezwi u hone mara vha to litsha yo renga Overland Sibasa kana hanefha PPD Shell Garage. Da. Vhathu eh hani Aide vha khou zwa.